Uwu ndi uneneri wa dzidzidzi wa dziko la Malawi. Lero date ndi pa 28 September 2024. Tipemphere chifukwa cha Vice President wa dziko la Malawi Dr. Michael Usi. Ndimaonetsedwa atapangidwa chipongwe, ndipo pambali pamene ndidaona atagonekedwa pa bedi, atapangidwa attack, ndipo sanali mu condition yabwino, nde asamale kwambiri maka pakuyenda madera osiyanasiyana, asatayirire kwambiri, chitetezo chichuluke kwambiri, maka kunchewu asamale kwambiri. Chimodzimodzinso a president a dziko la Malawi asamale kwambiri, aike chitetezo chochuluka, ndipo ayembekezere kunena kuti ngakhale zisankho zimene zikubwera zizikhala zophweka, pakhala zinthu zambiri, madera ena akapita afunika asamale kwambiri. Komanso pakhale chinthu ichi chimene ndimachiona chonena kuti ndimaona chiwembu china chake, ndimaona malo ena ake patacheredwa bomba, andi chinthu chimenechi chonena kuti achitetezo kapena asitikali kandi apolisi akhalebe ali alert, kumapanga check madera osiyanasiyana ngati pali zipangizo zimene tikhoza kukwanitsa kuchekera kuonera kuti kodi malo amene pakhoza kukhala pacheredwa bomba ndi pati. Kunafunikira kunena kuti akhale akuyang'ana malo ena ali onse nditu. This is a prophecy for Malawi. It's an emergency prophecy. The first thing is I want to talk about the Vice President of Malawi, Dr. Michael Usi. I see an attack. I saw him being attacked, and I saw him lying. I saw him somewhere. He was lying down, and the way I saw him, he was attacked. So the Vice President has to be careful, because he was not in the good condition at that time, especially in Chichewa. You have to be careful. The Vice President, you have to be careful, as well as also the President of Malawi. You have to be careful. Make sure there is too much protection, as well as the protection of your cars everywhere you are going. Another thing, I see an terrorist attack. I saw the bomb being planted somewhere. So the military and the police has to be alert, and also to monitor everything, especially in this period of where people are going to elections, even after elections. You have to monitor the situation. We have to pray for Malawi. The Vice President, we have to pray. You have to humble yourself, and also you have to make sure that there is too much protection to your side. Make sure that the bodyguards that are with you, they are protecting you, and also make sure before you come out, you pray for the protection from above. In Jesus' mighty name. May God bless you. May God bless Malawi. Shalom.